Leaving right after this. Dear Deputy Chairman of the Council of Ministers and Minister of Foreign Trade and Economic Relations of Bosnia and Herzegovina, dear Minister for Foreign Affairs of Bosnia and Herzegovina, dear Vice President of the Bosne i Hercegovine i cijelog regiona Europskoj uniji, ta podrška nam je svakako vrlo važna. Možda i prilike da kažem da uz prijateljske odnose i da pripadamo jednoj istoj regiji, da In Serbia as my colleague shadowed, so I just wanted to meet you at the beginning in English. Dakle, na samom početku zaista želim da izrazim veliko zadovoljstvo sa ovim skupom i sa čitavim ovim danom koji je pred nama danas odvojiti. Nekoliko je razloga. Recimo, jedan razlog je sigurno i to što ja lično zaista moram reći volim Grčku. I zapravo sam shvatio da od 2006. godine nije bila ni jedna godina da nisam barem malo vremena proveo u Grčkoj. Dakle, svake godine sam dolazio od nekih 12 godina, 10 puta na ljetovanje, a svake godine barem poslovno, ako ne, da se čovjek odmara. S druge strane, veliko mi je zadovoljstvo vidjeti jedan združenu aktivnost. Veoma zahvalni za svu podršku koju je Grčka dala poslije rata Bosni.